Shalom horas madihita saluna. Adora sotabigi turpu jamita pertanyangan. Atong tapasada maruhatta martanyang mahita. Asini roha madiha mudok dame nasian di bata ama. Dot sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramuti hamu saluna. Amen. Di hamuru asini huriana hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita pertanyaan epistel Minggu Judika 26 Maret 2020 imana tersurat di Ulauni Apostel Biduono mamuka mesian ayat sada satru di ayat itu sonoma di disi. Alai diakka ari lamanabama torok misisiani. Jadi marmumu mahalak junani dopak halak hebir. Allah tertaring akka parupuan nama balu sian nasida di panggurupion hari-hari. Jadi di paria nasapulwe masa dok hurie di dokma dang denggan huba pulihami hatani debata laho paturehon akka asiasi ope aliak kadongan diori hamuma siat tonga-tonga muna pituhala na denggan baritana akan naguktot di jalan apatas barroha si pabakitotta tulau ni aleang buhami tangiang dohok jami taima tong huhapaduktok kami. Jadi lomoma rohani sahuriai dihatai dipilih ma si Stefanus sadahala naguk hapursiau doktor di Perbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dot si Parmenas aku ni si Nikolaus sada parguru sian Antioquia akaima di pajongjong tujulu niaka aposteli jala martangiang mahu mengapehot tanga tunasida jadi lamrarak mahatani di bata gada situtu matorok niaka sisian di Yerusalem akamalipe torok do mangului porsea ima sahana dia mudongan sa porsiaw di bagasan Kristus Yesus na parjulu neng dohonon marhiti turpukon di situasi huria na parjului adong na hurak sikop di pakubasyon di huria na parjului hobartu kondisi na masa hatiai dia itu do parsalisian na memprihatinkan diaka ruas na marungutumut sian halak gorik dopak halak heber ala tertering akka parupuan nama balu sian nasida di panggurupion si galupari gabi holan pakubasio taka parupuan nama balu ma sian heberima di prioritason nasida akka bantuani. Jadi molo masa persalisia di huria ala niaka kebutuhan ni perdagingon manang perhepeon terlumbubi ma bantuan sosial budu tabereng takas akaruas ni huria sejuk-juk do masa ungut-ungut ala ni sohobar manang dang hona sasaran pangurupioni tuise do sasitong nanalaya dapotan ise na sodapotan jala marhite diakana somal di tonga-tonga ni ruas ni huria sudi nang majalo madok na pugus molo bantuan ni tardok akar ruasi maradu pugus do au na babalu au somal na molo na babalu si urubat do ni na nasara ape dang mamere
sasitongna sian habeluon hadirion ni ruasi layak manak so layak menerima bantuan. Adong do nama belu nama morajong mabelu pi mana sasitongna alai anggota ringot tu padaraman pada kota di tonga-tonga ni uluna cukup do tang nagabe kurang. Jadi dia mudong asa porsiaun mangihuto turpukon na padua buasa marhutungut akka nama balui terlumobi ma sian halak goriki dopak ina nama balu tu halak heber. Jadi hobar tu panatapan ni nama sai molu akka perempuan nama balu sian halak heber adong dope akka pinoparna nabui mangaleon manang mangurupi nasida. Jadi somalna nunga gabe sada tradisi di halak heber manang sada kewajiban do mangurupi nasida jala somalna nunga gabe sada tradisi di keluarga dalam mangurupi akka ina nama balu. Jadi mulu akka perempuan nama balu sian gorik rata-rata keluarga nasida kena pugus jala mace gudang na terlantar. Jala adong dope sian keluarga nasida naikon tongdo manido pangurupion. Jadi artina darong nabui mangurupi akka ina nama balu sian halak gori. HP molo pengurus di tonga-tonga ni huria diakonia huria na parjulu merpikir ala gumudang do bantuan na tu huria sian halak heber ujung na gawe gumudang mari pasak nasida tu akka ina nama balu narong di heber dibadikon tu akka ina nama balu sian gori. Alai molo tuk songoni pi alasan na tari dari si na soadong ketidakadilan ni pembagian na pinatupa ni pelayanan diakonia huria gawe tu ma utumu dia mudo ngasa porsiaon na patuluhon di upayahon naka apostelido hadameo di tonga-tonga ni hurie asa unang tubu akka umutungu di tonga-tonga ni ruas ima marhite na mamilit akka parhobas na hobartusi. Siala dakpola bi akka apostel na makuwa si ulaw ni. Ala ikon fokus do nasida di ulaw parjamitao do pertanyaan. Molo akka apostel tugas utama nasida sa sitong na majamitai do mamaritao barita nauli do manangyako nakaruas. Siala nasida songo sikat ni Kristus do. Lahu pasahaton hata ni dibata jala gawe songo si pertangiang asa gawe tarpasu-pasu huriyai. Odo tugas utama nyaka naposo ni dibata. Dungidung dipilih nakipitu halak si Stefanus sada halak naguk hapursiau doktor di Parbadia do akadolongana si Filipus Prokorus do na asin terpilih nasida ima akka halak na haposan na jujur na tulus setia jala bertanggung jawab di pakubasion diakonia huria. Jadi akan napitu halakon sian halak Yahudi do nadong siap perserahani jala na mangatusi rohani halak gori jala na adil. So malna do dihamu akarong asa porsiaon molo pangarato ngangguda pengalaman ni. Jala molo terpilih akan narosia tano perserahani bunga di idai mana kana masa di pangaratuan na tutu tabba do pengalaman do parbinotuan na yang sipatu pauna di tonga-tonga ni huria molo dung mulak tu bona pasogi. Na paduluho dia mudong asa porsiaw sudi akka parhubas nang terpilih di tonga-tonga ni huria
ikurradido macakku pasu-pasu sia debata marhite penumpangan tangan sian akka naposona babua nong rade memilih dirina marhite na marsitutu jalana bertanggung jawab mangulau pakubasio di tonga-tonga di huria idualana mulu di huria mula doksi pamasau di huria baik ulau pembangunan baik pesta-pesta tahunan do akana asing ikut dibentuk manang ikut dipabaki do panitia pengurusna na dipilih hobar tu ulau ni ay molo suri parhalado mangko ulau ni hurang do tikosna nang fungsionaris huria ikut dipajongcong do akka pengurusna na hubar tu aturan peraturan ni huriatta ima na membidangi bidang masing-masing tersongon akka dewan-dewan seksi-seksi na adong di tonga-tonga di huria asa adong pelayanan na pakubasiona na bertanggung jawab hobar tu akka na ni jalona sian kepengurusan na pinatupan di huria bapak-bapak diang dong asa persiaon marhite tu pukol diajak do hita ruas ni huria do akka pemimpin uluan ni huria nang akka ruas na burju nang akka pengurus nadong di tonga-tonga ni huria ikon riko do adong kerjasama terlumubi akka na poso ni dewata do akka ruas di pakubasio ni huria perlu do adong dukungan ni ruas merespon gagasan na dinggan unang masabe akka persoalan di tonga-tonga di huria unang adong hata namadok ay toy ma ngalomo-lomo niya kasitwe be dang dilibat to behita ruason nina na deba nangakauluan ni huria pe iko pemimpin na dinggam maibana naulu pasahaton kepercayaan do tanggung jawab tu akka parhubas do akka ruas ni huria nani uluronna dungi mau luduk songoni pemimpini jala dinggan akka pengurusna jala tau akka ruasna mangulahon obar tu tanggung jawab na pinasa na tu ibana dinggam mengardalan ima administrasi ni gereja di akka pengelolaan di akka pukubasio dinggam aman damai sejahtera masalu na karuas nuria dungi marhite jala lasmar rohani ganu uhriye marni daka nau dipatu papelayanani di tonga-tonga ni huria do dinggan marhite ima dihita salu na ruas nuria atau tajalo masya tuhani pangurupion do gugu lau patupaon akka pakubasio di tonga-tonga ni huria si dalam nata-nata terlubi di tahun 2022 ame martanyang mahita ale Tuhan ramoti mahami song parhubas di tonga-tonga ni huria melau mangaradu tiaka ulaun diakonia ulaun perjamitan ulaun pertanyangan jala leo Tuhan nang hagugudu bisuk diaka pelayan nang dipabakit na posomi di tonga-tonga ni huriam akka pengurus akka panitia nagui bertanggung jawab mangulaun akka ulauni si roham Tuhan patau mahami lahu mangulaun hatami na hubbar tu turpu sadarion asa lamhehan akka ruas ni huria madohoti do bertanggung jawab di akka ulaun si roham siasa salut na dosa nami tangiho masalut na pangiduan nami Olan mengasaun guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Horas